Horas madihita saluhutna. Hurian nahina holongan nama dohoti pertangyangan panipuli di tahun 2022 secara onsite tatap muka di Garijawon. Songsongoni tuhamu ruas ni huria nama dohoti ibadah secara live streaming. Tabi ma disaluhut ruas ni huria Tuhan nama masu-masu. Tarlumobi ruas ni huria nama dohoti secara live streaming sian rumah sakit. Manang alani parsahiton, peak di podoman, Tuhan ma na mangaramoti. Huriana ina hulongan, martangyang nahohom maju molohita di bagasan rohat tabe, adorang somasuk kita tu ibadah sadarion martangyang mahita. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, onma tiki na parpudi dihita patupaon partangyangan wik di bagasan taonon. Madok moliate dohita tu debata, ala asi dohot holong ni rohana, boy hita marpungu di bagasan sadani roha, paujukon partangyangan wik di taonon. Di hari Minggu, sahat mahita tu minggu ujung tahun par huriaon, jala parningotan di akan naung moding. Memento mori, lapatanna ingot ari hamamatem. Alai anggo asini rohani Jehovah, sian saliling-liling na do, rodi saliling-liling na, di akan nama kabiari ibana. Jala hati goranna marnini marnono. Alani i, tapuji matuhatan apalwasok kita marpungu bornginon, tai dehon ma ede puji-pujian di goarna, puji hamu Jehovah tutu. Pasada hita saluhut akan nama si haholongan di ingananon atong jongjong mahita saluhutna tapahibul marohata marsobatu ibana jalata puji ma ibana.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhan Yesus, namonangido paruloson dohot akaulos nasaksak, jaladang sesao kugoar nasian pustaha hanguluan, jala parhatopotok kudogoar na dijolo ni damang, dohot dijolo ni aka suru-suruan na, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni aka namate, dohot aka na mangulu. Hodo na puna hami, manang mangulu, manang mate pe hami. Nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dakku habiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami, nang humokop hami, jala hodo na puna hami. Roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami, dohot daging nami, asa diho hami manang na mangulu, manang na matepe. Say tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakop-kop mi, asa sahat hami, tuhanguluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhata, marid de mahita. Majaha Turpuk Epistel, Sian Sada Korintus 15 ayat 50 sahatu ayat 50 walu secara responsoria. Odo nahudok disi ali akadongan, dang tarbahen sibuk dohot mudar manean harajaon ni debata. Jaladang tarteyan na ulo busuki hatong tongoni. Topu di bagasan sakidop mata, di pakuling ni sarune na parpudi ay makuling masarune. Gabehehe maakanang mate itu hatong tongon, laos paubaon nama anggohita. Alay dung disoluk hatong tongoni na ulo busukon, jala disoluk hangungulu na manotongi na ulo mateon, disima jupang hata na tarsurati, nunga tarbodut hamatean, nunga soluk hamonangan. Alay dosa do sorop ni hamatean, jala patikido gogo ni dosai. Onpe hamu akadongaku na hinahulongan, marsihohot jala so mauba-uba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani, ay diboto hamudo, dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Imasahat na, martua do na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita.
akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di bagasan partangyangan wik panipuli bornginon, tamado hitamadok maulihate, marningot saluhut padonganion ni debata di bagasan ngolo ni huriata, dohot di ngoluta ganup marsada-sada. Molodang debata na madongani, tung so tarbahi kita do hot jongjong mga dopi galubang parukilon na masa di tonga ni Huria dohot di ganup keluarga. Atong tabigima korsian seksi lansia tenang-tenang mendayung.
Hamu akadongan na hinaholongan, nunga mardalan denggan saluhut pakubasion kategorial, partangyangan wik, dohot sermon parhalado di tonga-tonga ni Huriata HKBP Keramat Jati tahun 2022. Hinorhon ni orientasi tema tahun kesehatian. Marhitei rau Jumat tama, dang alani gogota, soalani pikirata, soalani hapistarata, jala soalani nasa na adong dihitabui tarpatupa ulaoni. Alai holan ala asini roha dohot holong ni roha ni debata sabing do tutu. Atong tabegema kor ama Joshua masuk maho.
Urian itu hata, godang do akalas ni roha, dohot paru kilon nata bulus. Jala godang do nama bahin hita mekel, jala tumatangis di pardalanan ni ngoluta. Ngoluta ida akar ragam ni si bolusota dohot hinaborat ni si tuku honokta mangadopi na masa ala ni pandemi COVID-10 sia. Tung sotar bahe kita do mangadopi i sian gogota dohot hamalo ota. Alai sahatu sadarion boido hita tolhas marsadani roha di partangyangan wik na parpudi di taonon. Di saluhut nai ahama si dohonota tu debata atong tabege makorsian seksi na poso bulung tu debatado pakirimoki.
Hurian itu hati dakono tado. Dina mardalan huriata manipat di bagasan taonon, gudang do pasu-pasu naung tajalo. Mardalan dohot dinggan do partangyangan di ganupwik, alai dang sikop dope, aladang tarpatupa di opatwik. Alai nang pesongoni, tamado hitamadok mauliate jala pasangap goar ni Tuhani, na say toktong mga ramoti, jala mga lehon asini roha, pangurupion, dohot haluaon dihita sa hatu sadarion. Atong tabigi makorsian punguan kor ina, pujian dan ucapan syukur.
Hamu akadongan nahi naholongan, didok hatani debata, sadama rohamu sama hamu, unang hatibo on pikiri hamu, alai patutoru hamu ma rohamu tu haserepon, unang parbisuk hamu di rohamu, i mana ikon mian di rohani sude parhalado, dohot ruas ni huria. Atong tabege makorsian punguan kor elfiko manotong ma ngulum. Huria nahi naholongan, debata pargogo naso hatu dosan,
Iba nado na mangalehon dihita borngin na sonang jala ujung ni ngulu nagok las ni roha. Nadenggan si tutudo mamuji Jehovah dohot mangendehon goarmu ale na tumibul. Atong tabigi makor sianwi kampung tengah, pujilah Tuhan.
Huria nahina holongan, ragamdo na masa di ngoluta alani panahit pandemi COVID-10 sia, naso marhaujungan sahat tutikion. Alai dang dipaluas debatahi tamangulu di bagasan arsak ni roha nang lomos ni roha pe. Si hol sohonoton, si arsakonon, sude doi abolong, molorade hita gabe naposoni Tuhani. Atong tabege makor sian punguan kor ama naso nangau dung namar Tuhan.
Huria na hinaholongan, marharoroan siyan tuhataido, yanggo pasu-pasu dohot holong ni roha naso marpangasi. Pangiduata di partangyangan panipuli tahun 2022 on, naeng ma di apehon debata tangan na nabadiai. Mamasu-masu sude parhalado, dohot ruas ni hurian na adong di 20 wik. Salam ringgas, madohoti partangyangan di tahun 2023 na naing ro. Atong tabigi makor sian punguan kor Immanuel apehon Tuhan.
Huria na hinaholongan, nunga tapakilalahon dengan bahasa ni Jehovah na madongani jalan na marmudu-mudu hita di bagasan partangyangan week di tahun 2022 atong saluhut poda pangajarion jamita naung hita bige marhite-hite partangyangan week salilingon bahen patuguhon hapor seaot tamay. Atong tabigi makor sian paduan suara ama arbab unang say gulut di tanoon.
Tapuji Tuhata maredde mahita. Martang yang mahita, dibata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia tema Tuhan hupasat rohanami tuadopa muna badiai. Siala asidot holong ni roham, dohot denggan di basam. Nasay toktong ho Tuhan mangiring-iring pardalanan ngulu nami. Sian nasugut manugut Tuhan di dungoi ho hami, bongot kami sian podoman nami. Jala toktong diring-iring ho hami, didongani ho hami Tuhan mangulaon sudi aka aktivitas kami. Sahat nang diombason Tuhan, toktong di bagasan pangaramutiom mudo hami saluhut na diombason. Ganup hami borhat, sian bagas nami, madapoton bagas joromo Tuhan na pinarbadia mi Tuhan diombason. Ima nahupatu pahami, punguan nami partangyangan nami manipuli di tahun 2022 on. Godang doaka nahuadopi hami Tuhan, na masai ragam, na so apalau tagam hami, akana masa nang si pamasaumu di ngolu nami Tuhan. Alai toktong doho say mampargugui hami. Umbahen bui Tuhan di huriamon HKBP Keramat Jation patupaon mamuka partangyangan diganup wik-wik dang apala sudi dope Tuhan hatiai alani na gudang aka parsaiton naro mangadupi sudi aka jolma alai lam tugu hapor siaw nami lam posroha nami Tuhan marudut jalamangi hukma musia aka wik-wik nasin Tuhan alai tututahe Tuhan adong dope na opat wik na soboi nasida membuka ganup di wik na ganup. Alai posroha nami Tuhan, saluhut nai di bagasan pangaramutium muda nasida. Ho matoktong Tuhan, mampargugui nasida, mangiring-iring nasida. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan dario Tuhan, namarpungu dohami Tuhan, ima patupahon, partangyangan na terakhir di tahun 2022 alani Tuhan bongot mahami tu ujung tahun parhuriaon paringotan dia kana munding di minggu na nengroon Tuhan jaladuk sipuli Tuhan lao para dia hamido diri nami laho managam ima haroromi Tuhan marhite hatutu bumi Tuhan dia ka natal-natal naneng roh sitopoto nami posroha nami Tuhan sude nunga dipabangkito Tuhan ima aka panitia Natal remaja na poso bulung panitia Natal di resort posroha nami Tuhan
saluhutna lomo mana saut Tuhan. Alai pa saut ma jala dongani mahami laho mangulahoni Tuhan. Asa saluhut disudia kanatal na pinatupa ni huriam toktong ma marhite lomo ni roham. Jala homa Tuhan na mangaradehon na mangatur ho saluhut na Tuhan. Asa marsonang-sonang haribu-ribuan hami Tuhan siala di hatutu bumi Tuhan. Tiur parnida nami, tiur jalalas rohanami Tuhan di hatutu bumi. Membuat kami Tuhan mangalaka di tahun nai baru tahun 2020 nang niroon Tuhan. Pos rohanami Tuhan, saya leo ma di hami saluhut na hai pason. Pada oma parmaraan, oma namang gomgomi hami Tuhan, kokop mahami saluhut na Tuhan, disudi pardalanan ngunami tujulanon namaragami Tuhan. Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, di bagasan darion Tuhan, toktong ma hutangnya ko kami, ima aka ama nami ina nami dongan nami sa porsiaon terlumubi. Ima diaka namar sahid, diaka pemulihan, ima amanami sintua STR Siregar, nyonya sintua HA Simatupang Boru Sormin, nyonya sintua SM Nainggolan Boru Raja Guguk, nyonya Hutagalung Boru Simanungkalit, nyonya H Aritonang Lince Boru Simorangkir, nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak, nyonya Manurung Boru Silitonga, Nopa Boru Situmorang, nyonya T Siaan Boru Tampu Bulun, nyonya Sirait Boru Sitorus, nyonya Marpaung Boru Purba, P Sitorus, nyonya Sidabutar Boru Siaan, Marlina Agustina Boru Sipahutar, Janusi Sianipar, nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang, Daud Panjaitan, nyonya Sirait Boru Simanjuntak, Halundang Boru Siregar, nyonya Pangaribuan Boru Samosir, Sintua EM Butar-Butar, RS Pardede, nyonya Gultom Boru Tambunan, nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak, nyonya Sintua Pardosi Boru Panjaitan, nyonya SBP Siregar Boru Siaan, BMP Marpaung, Sintua LA Sianturi, nyonya Tambun Boru Sibuya, nyonya MS Sipahutar Boru Hutagalung, Anton Siaan, nyonya Manihuruk Boru Situngkir, TN Sitorus, nyonya Siregar Pisti Boru Sianturi, M Pardede, Saud Sitorus, Amelia Gabriela Boru Rumapea, Sintua F Aritonganang. Pasatami mana sida Tuhan tu ado pamuna badai Tuhan, disudiaka usaha pemulihan, homana patut pasikopon Tuhan, tanggal ma saluhut sahid di pardagingan ni amanami na nami na kadongan nami sapur siaon, asa tung sikop, hai pason, na didapoton na sida Tuhan, aneng leonemu pasikoponmu hai pason nabi Tuhan, diganup na sida, asa toktong margugo na sida Tuhan, lahom pahiyut toko Tuhan di bagasan nguluna. Posro anami Tuhan, upasa tayo manasida tuho. Suak songonima tehe Tuhan, nang aka na tongon-tong dirawat di rumah sakit Batara Sialagan, Joshua Silalahi, B Malau, L Boru Raja Guguk, Agustina Boru Siaan, nyonya Sitanggang Boru Manalu, nyonya Pardede Boru Sibuya, nyonya Sirait Boru Simanjuntak,
John Nathanael, Madeline Natania Boru Hutagalung, di rumah sakit dopena sida Tuhan, homa toktong mangaramuti aka dokter nang medis, na setoktong nasida berusaha patanggal hon sahit di pardagingon ni aka pasienna, aka ruas ni huriam Tuhan. Homa mamasu-masu si panganan do sinumon na Tuhan, asa tutu tanggal sahit di pardagingon nasida ganup Tuhan. Atong pargugui todi na Tuhan. Asa tung masasikop Tuhan hai pasoni neng lelmu tu nasida Tuhan. Boy manasida mulak siya rumah sakit. Jala di bagasan pemulihan manasida muse Tuhan. Jala homa pasikopon patanggalon sait di pardagingon nasida. Jala sikop ma hai pason di pardagingon nasida be Tuhan. Pargugui sudiaka keluarga. Natongon toktong mangurus nasida ganup di bagas nasida be Tuhan. Asa toktong di bagasan kesabaran, di bagasan saluhut Tuhan asin roham nasida, di bagasan holong laho paturi-tureon saluhut akka namar sahit. Dewata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, di bagasan sadarion Tuhan toktong di pertengahan nami, upasa taima sude aka punguan-punguan kor, nadong duriam haka bipe keramat jati, mamuka sian korlansia, ama Joshua, Naposo, Ina, Elpiko, Wek Kampung Tengah, Kor Ama, Immanuel, Kor Ama Arbab. Salut nai Tuhan pargugui ma sude aka punguan kor, nadong duriamon Tuhan. Asa toktong tujolonon Tuhan, homama pargugui nasida, laho mambahen na ringgadi huriam, jala patupaon aka kurkor, aka ende puji-pujian Tuhan, bayan puji do sangap guar muna badie Tuhan. Oma toktong mangaleo suara na tiur suara nedenggan na sida, jala pasu-pasu ramotamu na sida salut na Tuhan, asa toktong di bagasan hai pason, suaksongoni nang akka sudi pinopar na sida, toktong mau pasatami tuho Tuhan, asa marsonang haribu-ribuan na sida Tuhan, dinalaho mamelehon puji-pujian marite edde Tuhan, na toktong Tuhan ganup dilatih na sida andurang so pasat na sida di kori Tuhan. Posrohanami Tuhan, ima nabui pilio na sida di huriam Tuhan, marite aka korkori. Suaksongoni mata he Tuhan, nang ruas nuriam, siandak danak, sahat tuna magodang, saat tuna matua, saat tuna lansia, o matua namang pargugui, sude ruas nuriami Tuhan. Asa toktong margugu tutuna sida Tuhan, dinalaho madalani ngulu nang ari-ari na sida tujolanon Tuhan. Posrohanami Tuhan, sairamotamu masaluhut aka ruas nuriam, suaksongoni mata he Tuhan, diombason, naeng tangyono nami ma Tuhan, hatam, ima na pinatarias ni pendeta resort ina nami, pendeta Dr. Ana Pera Pangaribuan, posroa nami Tuhan, homa mangalion habisuhon hapistaran, dinalaho pasahaton, papataron, pandita resort nami Tuhan, hatam di pertanyaan panipuli di tahun 2022 on. Jala homa Tuhan toktong mangalion pason, mayanggugu dinasida Tuhan, na manguluhon huriamon, posrohanami Tuhan, homa na madungani nasida, dinala homa nguluhon huriamon Tuhan, asa todima Tuhan na mempergugui nasida, homa tua toktong mangaramoti, keluarga nasida, na pinopar nasida, asa toktong Tuhan di bagasan hai pason, di bagasan sonang marharibu-ribuan Tuhan toktong, homa Tuhan na manglewat dami di sudi aka ruas nuremon Tuhan. Posrohanami Tuhan. Ajari mahami saluhutna, lau mangetong aka ari-ari nami na salpu Tuhan.
asa marhitei Tuhan argogo hami jala boi hami patu pau salut aka pakobasyon nami nang sude aktivitas nami Tuhan gabi puji-pujian tawa sangapon di guar muna badi Tuhan jala las rohama jalu saluhut na boi hupeleo kami marhite gogo nami aktivitas nami nang sude tahe Tuhan pakobasyon nami di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami suak sonima tahe Tuhan duksipul acara pertanyaan nami penutupon dina mulak kanon sude aka ruas nuriam toktong maho Tuhan pataruhon nasida ganup tu bagas nabi Tuhan padao parmaraan toktong maho Tuhan mangalen hai pason padao akasahit di saluhut ruas nuriam Tuhan jalanang di podoman nami ganup marsada-sada Tuhan ganup di bagas nami be diinganan nami be Tuhan oma manggunggomi hami oma mandongani mangaramuti hami saluhut di podoman nami Tuhan dina manugut sugut nahi dungoi hami bongoti hami sian podoman nami asa udutna boi hami mangulaon sudi aka aktivitas nami Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami upasa tami Tuhan daging nangtod di nami Tuhan pasa tami toktong tangyang nami on ala jumulo hami mangido Tuhan sian asi ni roham dot holong ni roham gok aka dosa nami urasi masalut na Tuhan asa tungtama hami gabi haba orang ni pasu-pasum Tuhan di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami omatang yang nami dot elelek nami Tuhan nahu sombau kami marhite-hite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Maret de mahita tapuji matuhata sian buku ede 820 onom. Asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom. Di hamuna amanami inanami di Boringinon ima pertangyangan panipuli di Huriatta HKBP Kramat Jati. Lani jumolo mahita manangihon hatan debata
ima nagabe turpuk jamita di partangyanganon, ima natar surat di parjamita walu, mamuka maisian ayat sia satrodi tu ayat 10 hujahama saluhutna tatangihon ma. Luhut nai nunga wida uju diranapi rohakku saluhut pambahenan aka namasa di hasyanganon. Uju sada jolma mangarajai donganna jolma mabain ibana marhinamago. Akup ni nunga wida tipak tartanom halak parjahat, hape anggo halak na mangulahon na denggan, akka na rosian inganan na badia, dihalupahon donganna sahuta dui, ipe hata oto dui. Ala so tibu manginona pambahenan akka na jahati, dibaheni gok roha ni jolma manisia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung sura pe ratus hali halak pardosa mangulahon hajahaton, pola sanga sarimatua ibana takasdo huboto martua sogot halak nama kabiari debata aka namar parange di jolona. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati, jaladang tagamon pagajangonna ari-arina, alai songon halinu do ibana alaso marhabiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanoon, adong halak partigor hira pambahenan ni halak parjahat ni ulana, parsoryonna tibangon jala adong halak parjahat hira pambahenan ni halak partigor ni ulana, parsoryanna timbangon nunga pola hudok halongangat doi. Dibahini hupa puji-puji lasni roha ala so naso adong nadumenggan di jolma i saliling di hasyanganon, ia so na mangan minum dot marlas ni roha ido na tinggal di ibana sian ulaun na sa saliling ari-ari ninguluna akan nanilehon ni debata tu ibana di hasyanganon. Dungi di rikoti rohakku muse naing manada hapistaran dohot manakasi hinamago namasa di atas tanoon, pola tung balisaon mata ni jolma borngin dot arian dang tarpodom, jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pambahenanna akka namasa di hasyanganon, nang pe meredu ngalutan rohani jolmai madiori dang tagamon jupangsa tung surape nina rohani halak na pistar leak boton nadui dang tagamon jupaksa ima sahatna. Di hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Na parjolo sahak mahita tu partangyangan panipuli di Bornginon. Di Patupama di Huriatta di Garejakta. Tamado hita madok moliate tu debata. Mardala do sudenei di bagasan lomo ni rohana. Nang pe molotaingot amang inang dimulanai gok biar do hita sa sitong na laho patupahon partangyangan wek. Ala di bulan 2 muncul muse ima pandemi COVID-19 lam meningkat. HP program ni Huriatta ditotop poma tabuka ma partangyangan wek. Diuji tukar pikiran dot akadongan di tonga-tonga ni parlado. Buado tahe. Diputuson ma di bulan April dimulai ma
pertanyaan wek dang sude dope seda wek dope mamuka di pertanyaan ini molo susala iba paling 5 to 10 wek alai bulan ganti bulan martabado habaranion yak kawek patupahon pertanyaan sehingga marjumlah ma 10 wek ma nah patupahon ni sangado wek kalisari sahali dingot hamudoi karuas na di wek kalisari alai dang diteruson mungkin ganggu rohana sida bohado ima dinamika nih pertanyaan wek di tonga-tonga nih huriata ahana taida di si perdalanan nih pertanyaan wek luar biasa do semangat nih ruasi apalagi bornginon di penutupan pertanyaan wek didohoti sia punguan kor sia do molso salah ibanakin mangira macedenggan puji-pujian na di pasat aka punguani luar biasa berlatih lo mangeradi diri di pertanyaan penutupanon ditampilhon ma sadenggan-dengganna sia bunguan koron songonom ma topna mantap alani marsangak ma Tuhani martobak ma johita luar biasa bah terharu sampai ucap tak sude poin-poin di sia Quran Korlansia tenang mendayung bado tahe dimulai ma Korlansia nak kaning ido na paling torop memulai Korlansia do hau di bagasan raku bahado non Korlansia barani do tahe tampil HP luar biasa martoba majo tu punguan Korlansia Yesuslah nakodaku walau badai menderai gelombang pun menggunung kuserahkan hidupku pas gede pasien edeon khusus Tuhan muate luar biasa ya sengaja dora direhen kornei isi dotae amang si ombing do amang silitong ate omma edeta honado tuhitaon ate kuserahkan hidupku dungi disambut muse punguan kor Joshua oh omma masuk maho iya sai Roma ho Jesus majoho bigi mai oloi jo nai luar biasa baru peon punguan kor Joshua kodok do tampil nasida martopak joita tu nasida mah luar biasa salut ya disemangat nih kor Joshua lansia ya. Di patu duo do songo dia do na terbaik masuk maho oloi jojo nai oloi hamu matemang inang tarmobi akar ruas kor Joshua di jojo ni debata tuhita saluhutna dungi napaso bulung
Ai nggak mau rube bilangan muna teh. Mananya na poso bulung ini? Marturu jo. Iya, bah. Ampun. Talu hamu. Tuna tua tang lansia. Jangan bikin malu lah. Tahun 2023 ya. Mantap kita ya. Iya, tapi itu pun bagus lagunya disampaikan. Luar biasa. Otik kamu na alena terbaik do. Marto Pak Majo, tuakan apa sebelum tang. Iya, tetap semangat ya. Tu debatado pakirinoki. Ibana do haposaki toktong diramoti. Nang pemara diau debatado sumarihon. Ibana do mandongani au. Betul itu untuk generasi muda ya. Banyak tantangan, banyak cita-cita, tapi semua itu berpulang kepada penyertaan Tuhan untuk naposo bulung kita. Ini punguan kor ina muse torop don ya. Lugu nasida pujian dan ucapan syukur. Terus begitu lagunya, tak terbilang limpah rahmat padaku. Songonido molo ina. Ya. Otik pei di pasa Tuhani manang marhite amatta tongdo muliate ma bapa ido kan? Iya. Toho do ido kamu songoni. Manang hurang dope. Iya. Tak terbilang limpah rahmat padaku. Toktong kunaikan syukur atas bimbingan kasih. Seumur hidupku berseru, terpujilah Tuhan kekal selamanya. Luar biasa. Marto Pak Majohita, tunasida, luar biasa. Lari bu saya tukor El Pico. Punguan kor El Pico mantap mak. Manotong mak ngelum. Ya sian judul na pengahe baton. Ante. Songon panjak konon ni Kristus. Maroha moliate maho. Redoti holong hasatiaon hatigoran hadameon. Taurupi ma aka napogosi. Ajari ma aka nabodoi. Omma seruan. Ya. Barita nauli. Marhite kor nasida. Moliate ma dihamuna. Martopak majohita tu nasida. Alaida kuida inang bertap. Udah ya. Kurang sehat. Marsugo rumah ibadah. Buat jeruk tu nasida teh. Iya. Ngau bereng-bereng nakin tido guru nami on. Dangi. Ya, sama tabe tu nasida ate. Mana tahu ikut live streaming ini ya, Inang cepat sembuh karena Inang sangat diharapkan di gereja ini. Dungi pungan kor wek kampung tengah, pujilah Tuhan. Hiraso semangat puasa. Mau latihan songunido hebat namu. Ate amang silitonga. Alai tongdo luar biasa hamuna. Ate tampil percaya diri. Alani martopak majo tunasida. Iya, pujilah Tuhan, bersoraklah, bergema, angkatlah kidung yang merdu, sandar padanya senantiasa, jangan bimbang dan putus asa. Omma pesan nama cai hona dihita. Dungi pungan kor ama, on matong, nasonang au dung namar Tuhan. Molo dang mar Tuhan, dang sonang, ate. Ido balik na didok nasida ibana do ihutonokku aido dah bortibion tundah lonokku dung Yesus bain dongaku sonang dia puan au luar biasa martopak mahita tu nasida punguan kor ama muse punguan kor Immanuel ya apehon Tuhan tanganmu ido kanakin. Iya mantap bah. Ya disodo au Tuhan omma songon tangiang mangido pasu-pasu paeling Tuhan
diaka jojoon surdukon tanganmu Tuhan, mangido asa di pasu-pasu Tuhani. Sapo Tuhan pasu-pasumi mau liate ma di hamu sudena. Nakaning adong solois isedo nakin. Par arbab, oh ini yang berbeda ini arbab ini. Ya. Alai molo hitamar topak jotu punguan kor Immanuel. Ya. Oh punguan kor arbab. Unang say gulut akan aposo doon. Ate. Dipaingot hita kan aposo. Unang say gulut di tanoon. Ya. Ala gumo udang do manggulut. Ate. Bican boy do gogoi amang. Iya. Atong sa Roma hamu sudi aka na mga batho aleton diku do maho eahima na dikicangi unang say gulut di tanoon. Guguma hita martopak tu nasida. Adong solois na. Aleda kutada ba par solution isi do tay. Iya, ano mate? Iya. Jadi memang di pertanyaan panupulion amang inang luar biasa do, ya. Panindang nyota. Saak doi tutuhani. Ditatap do hita sudena. Ya. Dang husangko nakin pertanyaan torop na songonon. Nga lumayan non. Ya. Mamereng kesibukan. Ya. Nga godangon. Marhite 200 lobi on. Nga robe. Tu pertanyaan di panipuli di tonga-tonga ni huriata. Alani tasipuli marhite jamita. Nang pola gajang be jamiton. Ido kan? Ngarade be kasenek. Ido tatapaima. Ya. Dalamnya laut dapat diduga, tetapi siapakah gerangan yang berkuasa menduga dalamnya hati? Meskipun hatinya sendiri, tak seorang pun dapat mengetahui isi hati seseorang. Kalau kita coba-coba menerka, itu tidak pas. Apalagi hati Tuhan. Apalagi segala pekerjaannya. Dapat dipastikan bahwa tidak ada seorang pun yang dapat menyelami segala pekerjaan Tuhan. Tidak ada suatu kuasa pun yang berasal dari dunia ini yang dapat menyelami pekerjaan Tuhan yang maha ajaib itu. Kita bisa lihat dalam teks ini amang inang. Dipaingot do tuhita salhutna. Naso tardodo jolmai. Pambahenanna aka namasa di hasyanganon. Manusia tidak ada yang dapat menyelami segala pekerjaan Allah yang dilakukannya di bawah matahari. Bagaimanapun juga manusia berlelah-lelah mencarinya, ia tidak akan menyelaminya. Sekalipun dia mengatakan berhikmat bahwa ia mengetahuinya, namun ia tidak dapat menyelaminya. Sekalipun profesor sendiri sudah dapat cita-citanya setinggi bintang di mana? Di langit. Sudah pergi ke angkasa. Tetapi tak seorang pun dapat mengetahui rahasia Tuhan. Tak seorang pun dapat menyelaminya.
Itu menandakan keterbatasan manusia mengenal jalan-jalan Tuhan. Tapi yang perlu diketahui oleh manusia, terutama kita semuanya yang hadir melalui onsite maupun melalui live streaming, ada 4 pokok yang perlu kita renungkan. Yang pertama, kalau dikatakan pun keterbatasan manusia mengenal jalan-jalan Tuhan, tetapi orang yang takut akan Tuhan beroleh kebahagiaan. Ini rahasianya. Dikatakan di ayat 12, martua sogot halak nama kabiari debata, akan namar parange di jolona. Takut akan Tuhan sangat berbeda dengan takut terhadap orang jahat, atau takut akan situasi, benda, kejadian, atau ditandai dengan keinginan untuk menjauhi sesuatu. Tapi takut akan Tuhan di sini adalah takut yang penuh ketakjuban atas kuasanya, atas kemahaannya di dalam hidup orang percaya. Disinilah amang inang, dengan kita takut kepada Tuhan, kita wonderful pekerjaan Tuhan yang nyata dalam kehidupan kita. Begitu indah dunia ini, makanya pergilah Punguan El Pico melihat pantai di Lampung. Ya. Pergilah juga para lansia penutupan di acara Festivali, menikmati alam ciptaan Tuhan. Begitu juga Inahana. Ini Inahana tadi tak kor, kenapa? Karena sudah ini. Iya, tarhiri mau nakin dido. Iya. Ya. Pergi, ya, ikut saya di sana. Luar biasa ciptaan Tuhan. Sangat takjub keindahan kuasa Tuhan, pemeliharaan Tuhan dalam hidup kita semuanya. Terlebih dalam 1 tahun ini kita akan menutupi sebentar lagi, hitungan 1 bulan, berapa hari lagi. Tak terasa waktu itu berjalan. Dengan kita takjub perbuatan Tuhan, kemahakuasaannya, maka timbullah niat kita untuk taat dan tunduk hormat kepadanya. Semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin baiklah kita sesuai dengan firman Tuhan. Jadi itulah fungsi pertangyangan. Bukan hanya seremonial, ritual. Di gereja ada berapa ini? Dari wek condet, wek apa lagi, duku, wek apa lagi, Keramat Jati 1 dipakai gereja ini. Ya, perserahan. Ya. Betul-betul sangat maksimal gereja ini, gereja kita ini, untuk tempat kita berdoa, untuk kita menyerahkan hidup kita pada Tuhan bersama-sama dalam pertangyangan itu, mendengarkan suara Tuhan, bernyanyi, lengkap sudah pertangyangan itu. Makanya rugi yang gak ikut pertangyangan itu. Maaf dulu, ya, kecuali kalau sakit. Babain nomor sait guarna si tangyono tedui sa malu. Ya, jadi tapi memang luar biasa, saya lihat banyak kok yang pertangyangan, tapi masih lebih banyak yang tidak pertangyangan. Ya kan, agak dongak pedita, deber kamu doi kan? Iya, betul. Kasih tua pe parhalado ya.
Tapi itulah kita masih menyesuaikan, tidak apa, ya. Iya. Yang penting kita menyadari itu pentingnya pertanyaan di situ, ya. Di mana kita dibentuk untuk meuas menangion hatan di batang. Dan semakin kita bertumbuh di dalam firman-Nya, sehingga yang terjadi adalah perbuatan kita, sikap kita baharu. Rasa takut bila kita menyakiti perasaan orang sekitar kita. Jadi jaga jamu, jaga mulut. Ya. Bukan hanya jaga mulut untuk tidak makan banyak-banyak begitu, tapi jaga mulut kita untuk berbicara yang baik-baik, yang membangun. Ya. Kita takut bila kita menyakiti perasaan orang di sekitar kita. Kita harus berlatih itu. Lalu rasa takut kita untuk menjadi egois, tidak jujur, tidak setia. Nah ini, ya. Rasa takut kita kepada Tuhan dengan takjubnya Dia berbuat kepada kita, sehingga kita melakukan apa yang Dia kehendaki, yaitu kita takut untuk jadi manusia yang egois, yang individualis. Teringat khotbah Eporus di penutupan tahun kesahatian. Rodoka dongakuson. Dohot salah satu paradoresot rodo nasida. Ya. Pesan Eporus, pendeta Dr. Robinson butar-butar. Asa hita unang egois di nguluon. Hanya memikirkan diri sendiri. Hanya memikirkan yang lokal. Selalu mengatakan yang kurang. Sehingga sulit untuk berbagi. Di Pangido Nasida asa hita move on. Manarihon. Songon nakaning korni elpiko. Ya, karena pogos. 5 komoditas pangan yang selalu diimport Indonesia. Ya. Lapatanna keadaan di Indonesia hita sebenarnya masih banyak komoditas pangan itu melalui import. Apa itu yang 5 itu? Tembakau. Bahasa ala gudang namar sigaret. Ate, hamu nakama. Akaina, danga dong kan? Iya. Makana import tembakau. Ya. Kedua, kedelai, 5 tahu tempe ya, masih import kita. Ketiga, susu dan daging sapi. Keempat, beras, bereng majo, boras. Import dohot gandum. Karena membuat roti-roti, makanya perlu gandum walaupun itu bukan bahan pokok. Ale boras import dope hita amang inang dan mampu dope hita untuk ya mengekspor hasil pertanian. Padahal sebenarnya itu jauh lebih mudah bertani ketimbang membangun jembatan, ketimbang membangun gedung-gedung. Tapi orang sudah malas mengobak, acit, parir, amangoy, acit pinggakku gotikku ina. Kan itu? Ya, sehingga sudah marsikola, jadi sarjana teknik dan lain sebagainya. Gabe mau rumah halak tu balian. Padahal Indonesia tanah airku sangat luas. Namun kurang maksimal dipakai pertanian tanah untuk pertanian. Jadi sianon naparjolo halak nama biar mida debata dapotat tua
ini harus kita pegang, harus kita imani, supaya kita semangat dalam hidup ini. Hatani debata dakia berubah. Si tongdo hatani debata. Jadi tidak sulit-sulit sebenarnya bagaimana hidup berbahagia itu. Bukan karena dia banyak duit. Tanya ini banyak orang kaya ini. Ya kan? Terus kita. Ya. Tapi juga ikon di bagasa Tuhan itu nasida. Asa mertua. Kalau lepas dari ler itu, enggak dirasakan itu, kebahagiaan itu. Monoton mah. Napa duahon. Pesan begini, janganlah iri hati terhadap orang lain. Sifat iri hati adalah sifat yang buruk. Tapi disukai orang ini. Hotel, ahadui, singkatannya, hosom, elateal. Late. Satu pakai dui. Ibagasa turpukon madok unang gabe iri hati kita apabila kita melihat orang-orang yang tidak mengenal Allah dan berbuat banyak dosa, nampak tidak susah hidupnya. Fine-fine saja mereka, kaya, ya, panjang umur. Tapi dikatakan di sini, bahkan seseorang itu memperoleh hidup 100 kali lebih lama. Inilah yang tidak perlu kita membandingkan hidup kita terhadap orang lain. Don't compare others. Jangan kita membandingkan orang lain. To be yourself. Jadilah dirimu sendiri. Itu yang penting. Supaya kita tidak timbul niat yang jahat kepada sesama kita. Memang kalau kita pikir-pikir amang inang, sering kita terjadi dalam kehidupan ini, halak nang martangiang, ringgas pertangyangan. Ale ngoluna, hira susah. Itulah kehidupan, itulah dinamika. HP, nasohea pertangyangan, hira berengo do makmur. Itu kacamata manusia. Itu sudah ditunjukkan kepada kita. Namun dikatakan dia 10 tolu sasi tongna ahna masa disi alai dang tagamon sonang anggo halak perjahati jaladang tagamon pagajangonna ari-arina alai songon halinu do ibana alaso marhabiaran tu debata. Ini dia. Jadi unang mangapian hita manginang. Molo diidah hita halaki sukses, anaknya luar biasa hebat, kita biasa-biasa aja, jangan. Ya. Kita lihat dalam diri kita Tuhan itu baik, begitu. Ya. Jangan pernah kita gabe mengingkari Allah, hita diganggu dengan pemikiran-pemikiran nalau manegai hita, kabolok komai. Tapi yang paling penting adalah tok-tok kita marhabiaran mida Tuhani. Halak naso marhabiaran mida Tuhani dang majalo hanguluan sogot. Nah ini mana mau pilih. Jadi kehidupan kita ini jangan kita hanya lihat di dunia ini. Kita berpunya pengharapan di masa akan datang. Poin yang ketiga. Halongangan masa di atas tanoon. Tidak dia 10 pati. Pengkhotbah mengatakan bahwa sering terdengar di telinga kita ada orang-orang benar yang menerima ganjaran yang layak untuk perbuatan fasik. Sebaliknya bahwa ada orang-orang fasik yang menerima pahala yang layak untuk perbuatan orang benar.
Tapi mau dikatakan di sini adalah itu semua sementara. Tidak ada yang kekal. Kalau kita lihat tadi yang sudah saya katakan, nampaknya terjadi ketidakadilan. Satok kidui. Berubah. Pasti di suatu ketika dipicang debatado. Ngatai dabe nama saon. Ya. Selama ini diberikan kesempatan, kebebasan oleh manusia memilih. Tapi tidak selamanya manusia itu semena-mena terhadap kuasanya, terhadap kehebatannya. Molo disalahgunahon, dipaso debatado, so, dang boy makuling, manang songo dia pe. Napau paton di ayat 15 bahwa di bahini hupa puji-puji las ni roha ala nasoadong nadumenggan di jolmai saliling di hasyanganon ia so na mangan minum dut marlas ni roha ido na tinggal di bana sian ulauna saliling ari-ari ninguluna akan nanilehon ni debata tu ibana di hasyanganon. Ini menggambarkan memang realita kehidupan kita. Songoni matebona hita molo marsipanganon, ya, molo adong hepeng ta tuor on, makanan tidak lagi bisa kita rem, semua kita beli, marlas di roha ita, dangi, alai satok kidei, ya. Anak kokido hamu round diau ina hita teh, amang inang, ya. Itu lagu favorit, ya. Hugogo pe macari Arian, lau pasikulaun geleki, ya. Asa sa tibo-tibona, iya. Itu cita-cita, ya. Namun harus dibarengi dengan takut akan Tuhan. Kalau hanya di dalam konsep paradigma kita, asa ha tolu, ha gabeon, ha sangapon, ha moraon. Dang sikop nguluon. Ikon habiarima debata amang inang. Ido tambahanna habiarima debata. Setinggi-tingginya cita-cita kita terhadap anak-anak kita pinoparta kapahuputta, semua akan berakhir. Martikibedo luhutna natinopa ni debata. Bahkan tidak mampu untuk mengetahui, mendalami ulaun ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Alani hamuna amanami inanami. Hubungan tu topik di pamonang debata hita marhite-hite Yesus Kristus. Odo kata kuncina. Paingoton hita salutna di bornginon. Molo pesongon sito Kristus hita. Menghadapi ragam hamalon di portibion. Diperlakukan tidak adil. Adong diskriminasi dan lain sebagainya. Alai sudena di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Didok di Yohanes 10 ayat 70b ha porsudo jabarmuna di portibion alai pos marohamuna nunga talu hubain portibion. Alani marlupuluk ma to ditamang inang ala Yesus Kristus do nama noktongi paluau kita mangaramuti hita majaga hita do pola perdalanan ni huriatta sudah kegiatan-kegiatan luar biasa di masa pandemi COVID-19 masih berjalan, tetap toropi ta lemandohoti
akapunguan kor berlatih huida hami semangat luar biasa ala ni dia mai ala nunga taahuon pakokopo ni Kristus di nguluta ala ni taturuson mai amang inang pelayanata nang pe matsohor satokin ya ala memasuki hita di ulaon ima atpen na parjolo satu papaton ima ta pestahon hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus asa hibul rohatta ya patupahon uloni di bagasan las ni roha di pamonang de batahita marhite Yesus Kristus tapuji ma ibana tapuji ma ibana ala ibana do na mengasihi hita saliling nililingna. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Nunga taruli hami di hatam na bediai. Ima tutu ale Tuhan. Di pamona ko hami Tuhan. Marhite Yesus Kristus. Natoktong marmahani hami, mandongani hami, mangaramoti hami, mamasu-masu perdalanan ningulu nami. Muliate mali Tuhan, nunga saat hami tu partangyangan panipuli. Jalaka ulaon na maragami di tingkat Dewan Kononia, Marturia, Diakonia, selama kurang lebih 1 tahun Tuhan, mardalan do denggan. Lemat cohok ma satoki Tuhan, lau ma hobas hami, manumunomu, mamistahon di harom ima Tuhan nami Yesus Kristus si paluai. Alani Tuhan tabai ma gogonami lo mamuji pasangapun guarmu. Ajari hami Tuhan pasahato diri nami. Sato tong hilala hami pandongan ilmu di ngulu nami. Pasu-pasu masu di ruas ni huriamon ali Tuhan. Narotu pertanggungan bornginon manang dibagas nasida mandohoti ibadah pertanggungan marhiti live streaming. Asima roham di hami tangihon ma pangidon namihon marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita tapasahat ma peliata. Tuhan Yesus,
tangnya kon ma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasa tami masya na nilehon mitu hami. Plen nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parasya kami pelianon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami. Marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni selenon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita martangiang ditangyang ale amanami. Ale amanami na dibano kicang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Hamuna manami inanami moliate ma di pasat rohanami tuhamu sudena namandohoti ibadah partangyangan panupulion tuhatama na manoktong mandongani hita horas. Ya, kami persilakan untuk manjabui asa Roma hamu tujoloon mangalion informasi. Unang jo mulak amang inang ala adong di patupa opat wek on pinasama tuhamuna kaparhodo nami lau mangalen informasi mutima. Mauliate ma di hamuna amanami doho inanami. Ada orang somulak kita adong do senek di patupa di toru di patupa na opat uik. Asa turum mahita amang inang tu aula. Mauliate di hamuna amanami doho inanami. Horas marihita.